Senator w szpitalu już od pół korytarza słyszy jakieś larmo, jakieś chichy, hachy, wpadł do tej dyżurki, patrzy się, a tam lekarze w najlepsze się bawią, śmieją, gorzą, kaleją. Co to znaczy w szpitalu takie rzeczy? Wszyscy do zwolnienia. Ale panie ordynatorze, go to taki lekarz. Przeca my tu się z wesołości, my tu mamy powód do tego. Jaki powód? Wszyscy do zwolnienia. Ale panie ordynatorze, niech mnie pan wysłucha. My tu pijemy z kuli tego i się cieszymy, że pani siostra Matylda nie jest w ciąży. A nie, to z kuli tego to ja się też napija. Lekarz lekarzowi go do, wiesz co, jemu naprawdę fez dziwny przypadek. Mam takiego pacjenta, co on już dawno powinien nie żyć. A on zdrowieje, coraz lepiej wygląda. A ten drugi go... No widzisz, czasami medycyna jest bezsilna. U lekarza w gabinecie larmo jak pieru, szoranie, jakieś czaski, tego nagle otwierają się drzwi, kurde, wypadł stamtąd pacjent. Ta lekarka jeszcze mu kopie do zadku. Podlatuje teraz normalnie ta pielęgniarka. Pani doktor, co się to stało? Jak się pani ani w ogóle mnie nie nerwuje. No ale co się to stało? Kurde, ja tego Pierona lecza już pół roku na żółtaczka. On mi dzisiaj powiedział, że jest Chińczykiem. Był wypadek na drodze. Już w szpitalu wiezą tego na tym wózku, tego pacjenta, już tam wjeżdżają dalej na ta sala operacyjna, no i tam już całe krzątanie, wszystko tego, cała akcja, no ale ten taki anestezjolog się pyta tego pacjenta, pan mnie słyszy? O, słyszę. Ja muszę panu jeszcze zadać takie pytanie, bo to jest ważne, za chwilę musimy pana uśpić, potem będzie operacja. Czy pan chce, żeby operacja była na kasa chorych, czy prywatnie? On odpowiada, na kasa chorych. Siostro, wołał anestezjolog, chodź tu pani, bo go trzeba przygotować i go trzeba uśpić. Siostra przyszła, nachyliła się nad pacjentem i zaczyna. Kotki dwa. Wystraszony facet przyłazi do lekarza. Pani doktorze, coś groźnego, jemu mówi, sine jajco. Ten to wziął, posprawdzał, oglądał go. To się słusznie pan boi, bo to jest rak. Trzeba amputować jajco. Amputować? No niestety, no to jest ratowanie życia. Uciął mu to jajco. Za jakiś czas zaś facet przyłazi do tego lekarza i go do, pani doktorze, się chyba przerzuciło, bo ją następne sine jajco. Sprawdził, obejrzał. Faktycznie uciął mu to jajco. Po jakimś czasie zaś przylatuje do tego lekarza i go do, panie doktorze, ja nie wiem, to się chyba przerzuciło jeszcze bardziej, bo jemu cały podbrzuch szedł sinaj. Pooglądał, no panie, tu jest dobra wiadomość. Panu dżinsy farbują. Dzwoni telefon ze szpitala do pacjenta. Halo, halo, dzień dobry, czy to pan Kluska? Ja to jo. No bo ja jest ordynator tego szpitala i ja tu do pana dzwonię, no bo mam już wyniki od pana. No to godaj pan te wyniki, bo już ja nie umiem doczekać. Wie pan, mam do pana dwie złe wiadomości. Jedna jest zło, a jedna jest richtig zło. No w końcu godaj pan. Od kiedy mam zacząć? Doktor pyta. Kluska go do, niech pan zacznie od tej złej. Wie pan co? Panu zostały jeszcze 24 godziny życia według tych wyników. A ta bardzo zło. No wie pan, ja wczoraj przez cały dzień próbował się do pana dodzwonić. W szpitalu po operacji lekarz dobudza pacjenta. Halo, czy pan mnie słyszy? Halo? Ja. Chcę panu powiedzieć, po co pan się tak ciepał? Opierał się. Pielęgniarki z panem walczyły chyba z 2 godziny i gdyby nie doktor, to by pana nawet nie szło uśpić. Ale muszę powiedzieć panu, że operacja dobrze poszła, wszystko się udało. Wycięliśmy panu wyrostek robaczkowy, skrócili jelito, zmniejszyli żołądek. Wszystko jest w porządku. To pan na to. Jaj, no tu przyszedł okna pomyć. Taki wystraszony pacjent przyszedł do lekarza, znanego zresztą profesora, z wynikami badań. Doktor bierze, ogląda te wyniki, go do, no, ciśnienie tu
raczej w normie. Cukier. No to wygląda nawet na dobre wyniki. No ale panie doktorze, bo ja ani nie kurza żadnych cygaret. Broni Panie Boże, żeby gorzoł kapił, a o dziołchach to ani nie myślę. Nie używam w ogóle. Ale panie doktorze, czy ja by da długo żył? No, teoretycznie ja. Ale po co?